Qinigassanngortitut allat assiginagit namminerisaminik angerlarsimaffeqanngilaq. Hallo. Soorunami aamma angerlarsimaffeqanngitsunik ilaqartariaqarmat soorunami missassarsinnaasut misigisimagama taava qineqqusaarniarluni nalunaarsimavunga. Hans Peter Ananiassen 2009-mi angerlarsimaffeeruppoq maannalu Kialaarfimmi unnuisarluni. Angerlarsimaffeqanngitsut 500 missaanniittut ilagaat aamma 73-inik ukiulik Louis Hansen ippassaq Qanoruumi saqqummersoq. Ajoraluarpoq sumiiffeqarnini. Louis Hansenip namminerlumi inuuniarnikkut atukkatik pitsanngorsarniarlugit sassarpoq. Tassa angerlarsimaffeqanngitsuunerup nunatsinni ullumikkut annertutigineq annikillisarnissaa suleqataaffigerusukkakku. Tassa marsimi unnuakkut sarisaartuaannalerpunga. Kissassimarniarsaralunga. Inuiaqatigiinni nipaallutik inooqataasut inuuniarnermikkut atugaat aallarniutiginiarpai. Inuk atugarisaat siullermik nakussarsartariaqarpoq. Aammali inatsisinik tulluarsaanissaq avaqqunneqarsinnaanngissoraa. Inatsisiit atuut aallaavigalugit tassuunatsigut angerlarsimaffeqanngitsuunermut akiuiniarsinnaanermut Inatsisartut aqqutigalugu suliniuteqarsinnaavoq.